Mi nomber ta Cilia y mi ta ganador di Anything Goes. Mi tata bisa mi pa mi yama, anto mi no kier a yama di prome, pero mi mama obliga mi pa mi yama pa mi sigui hunga. Anto eri mi a dicidi di yama, mi a haya Ivo, anto el a yuda mi ki numbernan, nos a corda e numbernan, anto asina mi a bin logra haya nan pa mi yega te na final y ta tin par cu mi a guess di mi mes. Ora mi a haya sa cu mi a gana, mi mama a cuminsa grita, bisa yes. Mi ta haya ki show ta algo bon pasobra cu keme cosa e ta entrene entretene hendenan na cas cu awor aki tin toke de keda pa haci manera algo y hunga na television cu Ivo. Anything goes! Stay safe. Social distancing òf mantené distansia sosial ta e práktika di redusí nos kontakto serkano pa para plamamentu di e coronavirus. P'esei evitá reunionnan sosial, konsiertonan òf sine, evento deportivo, tienda òf sitionan ku aglomerashon di hende. Evitá bishita di hopi hende na kas. E desishonnan ku nos tuma komo komunidat lo yuda kontené plamamentu di e coronavirus. Un mensahe di Telearuba. Hey! Annie, e hendenan di Anything a yega. Ah, ok. Bo ta? Bon dia, bon dia. Nos tin un pechi. Great. Sí, kiko mas nos tin? Nos tin un bril. Wow. Nos tin un pop socket di Seitar. Kiko mas nos tin? Nos tin un Ai ai ai. Ah, nos tin un pen tambe di Seitar. Y de laatste nos tin e telefon. Wow, hopi nice. Anything Danki goes. Telaruba. Bon mesa, nos ta bezig, nos ta wakiendo e programa di Anything Goes. Dus señora ami tabata e prome yamada cu a yama. Dus señora mi no, eh, mi no a bay bon, dus mi a djis logra di haña djis un pareha. Despues m'a yama mi yu na cas, mi di cu mi yu, Mami, wak pa bosnan, duna e number di Telaruba. Anto e ora mi a bis'el, Mami, bosnan purba yama ki cos den. E ora ei, mi nieta ta esun cu a Ku el a haña e chèns pa el a bai den e programa e ora ei. Anto el a yama, anto el a logra haña e di último persona. Mi tabata sinti mi hopi excited anto bra ora mi staba ta na e di dos delaster e dos delaster karchinan mi man tabata shaking asina anto ya mi a sinti mi hopi contento ora nos a haña sa ku nos a gana mi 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 wela Mi tanchi nan tur tabata yama mi nan ta message bisa pabien pabien ku tur e konangen. Anything goes! Y no lubida stay safe! Mi ta un mucha. Ami ta un mucha ku tin hopi derecho. Mi tin derecho di un identidat. Mi tin derecho riba un famia ku semper t'ei pa mi. I un pais ku mi por yama mi kas. Mi tin derecho. Tin awa pa bebe i kuminda pa kome. Pa mi por krese. Mi tin derecho riba e mihor kuido médiko. Mi tin derecho riba e skol. Pa mi por siña tokante pas i rèspèt pa nos medio ambiente. Mi tin derecho riba seguridat. I protekshon kontra abuso, violensia i negligensia. Pa den futuro mi por skohe un karera i tin un trabou. Ora ku ya mi a siña tur kos ku mi ke sa. Mi tin derecho riba privasidat. Mi tin derecho di buska informashon i ekspresá mi opinion. Mi tin derecho riba trato igual meskos ku tur otro mucha. Mi tin derecho pa hunga i amigu. Mi tin derecho riba rèspèt. Mi tin derecho riba e derechonan aki. Seguidornan di 24 ora dot com un feliz anochi. Na e momentonan aki nos tin ocho ora mas un minuut. Aki nos ta biba directo for di Sint Maartenstraat den a Village caminda cu mas trempan drenta informacion cu lo tin un persona cu a bira malo na e cas cu nos ta mira den imagen patras na e momentonan aki y na momento cu a polis a ambulance mester bin prome pero debi cu ambulance y tambe brandweer ta haya e zona aki un zona peligroso debi cu ultimo biaha e sucedido di e brandweer kaminda ku el a wòrdu bombardiá ku baranka di di e barionan di e personanan ku ta habitá den e bario algun persona pues a pidi pa presensia di polis tambe eskoltá nan pero polis yega promé i na momento ku polis a nan a purba habri porta dilanti pero e porta tabata riba lòk entonces nan a bolo kurá bai den parti na banda di e kurá pa wak si ta enkontrá ku e persona ku a bati alarma ku lo mester a bira malo i na momento ku nan tabata den kurá paden den e kas tabatin bista di un persona ku no un persona sin bida ku no ta duna señal di bida i a kaba tabatin estado un poko kritiko i a kaba den parti di kadaver nos por bisa segun informashon ku nos a risibí i ta besei tambe nos ta awe pa asina informá i ilustrá e imágen ku tin na sitio na e momentonan aki. Ambulans na sitio, brandweer tabatei un ratu pasá i a kaba abandoná sitio. Dus nan a bin un ratu, nan a keda esei nan a abandoná i ta polis so ta bezig ku e parti di investigashon aki den Sint Maartenstraat. I a kaba tin otro miembronan tambe di di recherche i famianan tambe ta serka, mira tuma nota tambe di mas presensia di miembronan di e kuerpo di recherche a kaba di yega na e momentonan aki pa asina kuminsá ku e investigashon aki den Sint Maartenstraat. E number di kas ainda no ta eksakto pa nos, nos no tene konfirmá ainda, pero segun mi ta rònt di 39 ne ta galton, rònt di number 39 den Sint Maartenstraat, pero esei nos ta pendiente pa e konfirmashon. Polisnan tin e área será kompletamente di tur banda, di nort, zùit, oost, wèst, tur banda ta será, abo no por yega serka ku lentan etsetera. Nos ta wak un imágen un poko mas serka, bo mira tambe presensia di famia ta serka di e kas ta den un momento no agradabel tur hende ku a lagrima na wowo esei ta outomátika tambe outomátikamente i polisnan ta bezig ta tumando datos i wak si por haña algun informashon afor di bisiñanan a puntra e nòmber di persona pa asina ku por yuda tambe kontribuí na e parti di investigashon ta persona nos no sa ainda e sekso ni e identidad di e persona automaticamente, su nomber no ta conoci na nos ainda, pero nos bay keda pendiente ki banda pa wak nos por haya algun informacion for di bisiñanan etcetera pa wak si por logra conta nos un ke otro di e persona cu lo a fayece of a fayece den e caso aki den Sint Maartenstraat. Nos a menciona e area ta full rond cera pa tur persona, ta autoridad so. Por ta den e payday ta unda nan ta bezig ku e investigashon. Ta den espera tambe pa wak si nos ta haña un informashon ofisial for di kuerpo polisial. Esei ta mas mas lat nos lo hañ'é i nos lo informá tambe pueblo di Aruba ariba esaki. Pero esaki ta e promé informe. Laga nos laga nos djis ripití un rato. Nos mira ku tin algun persona a kaba di join nos. Nos djis bai ripití un rato pakiko nos ta aki. Nos ta menshoná e título por bis'é tambe un persona awor a haña sin bida pero na momento ku ambulans awor a yama pa bin a wak un ke otro ku un persona ku lo bira malo of persona tin algun dia sin mir'é i ambulans a pidi asistensia, un versterking di polis pa bin huntu ku nan pa motibu ku nan ta konsiderá e zona aki un zona peligroso debí na e último sosedido ku brandweer. Manera boso sa tambe un kaso lamentabel a sosodé ku brandweer a wòrdu bombardiá ku ku baranka, kibra winshil, kibra partinan di zwaailicht etsetera i ta p'esei mes ambulans a pidi pa presensia pa polis esoltá nan den e bario aki i na momento ku polis yega promé a mester a bula kurá bai na banda di kurá i nan wak un persona ku no ta duna señal di bida i ta den un situashon kurpa kritiko kaba ya na e parti di kadaver. Pero ban keda pendiente pa asina nos wak aunke otro su mira e porta di ambulans ta na banda habrí. Nos no sa kita e kiko nan ta bezig kuné eksaktamente mirando ku e persona nan no pasa mucho na momento ku nan bin topa ku kaso asina ta mas e departamento di forense tekniko di polis lo mester bin na sitio. I tambe mas despues ta bai over na parti di funeraria ku tambe lo presentá na sitio. Algun persona si ta den e personanan dilanti nan kas, nan outomátikamente mag di ta den e PD pasobra ta den nan kas nan ta. Unda mes bo ta sera área, si bo kas ta den Den e área será bo mester bo ta keda na bo kas. Pero ta informashonnan ku nos ta den espera ainda pa wak kiko nos por haña adishonal pa asina nos informá tambe. Nos a djis bin ku e promé informe ariba e kaso aki, e kaso ku lo dura largu, lo dura vários ora ku e área aki lo keda afgezet pa motibu ku lo ta pendiente tambe ariba e spesialistanan, e profeshonalnan. Di forense tékniko di polis, kende lo bai over tambe na e parti di investigashon. Manera sa menshoná kaba, miembro di reshèrshenan tambe ta na sitio pa asina tuma datos di bisiñanan, familiares, pa asina wak kon esaki por yuda na e parti di investigashon. Nos ta tuma nota tambe y nos a menciona tambe cu e parti di brandweer na bina sitio, na abandona, no por haci mucho na yuda si si mi no ta raak e parti pa yuda drenta den e cas, asina kibra porta pa asina logra drenta. Esaki ta unda nos ta, nos a mira un bentana un poco habri, e bentananan estilo mas antiguo tambe ta habri, tin dos bentana kibra, nos por mira e parti patras luz endi. Pero ta informashonnan pendiente. Sa un update ku e no ta e kas ku nos a menshoná ku e glas abrí ta e kas ku kaminda bo ta mira e Nissan kolor blanko pará. Para un poko mas ki banda bo ta bo ta si. Na unda bo ta wak e ambulans di un persona maskulino pará. Dilanti di e kas tin e Nissan RG pará su dilanti. Ei segun informashon ta e kas kaminda ku ambulans òf polisnan a bin enkontrá ku e persona. Toch nos ke agregá esaki mirando ku e área aki, e kaya Sint Maartenstraat, ta ta habitá, ta ta frekuentá pa vários personanan, muchanan ku ta hunga rònt den e bario i ta hopi straño ku nan no haña su falta, nan no haña su falta, nan no haña holó i i ta via un un persona lo a mèld pa bin wak si e persona lo a bira malu pasobra ta masha dia nan no tende dje, nan no sa dje i ta asina polis a bin a logra a topa ku e persona, no duna señal di bida ya su kurpa ya kaba den un un estado kritiko. Pero nos ta bai a termina aki afor di Sint Maartenstraat asina ku nos tin un update ariba e kaso aki. Nos ta drenta bek ku un boletin pa asina wak un otro update pasobra awor ki muchu mas informashon nos no tin. Nos ta djis bin ku un un prome informe ariba e situashon aki i nos ta pendiente pa un mas un cobertura mas cu detayes di e persona si nos logra haña di cuerpo policial. E ta bay tuma su tempo pero asina nos tin un otro update nos ta drenta bek cu un boletin. Hunto cu camarografo Elton Malone, ami ta Brian Koolman pa 24 ora dot com bibo directo aki for di Sint Maartenstraat. Caminda nos ta trece informacion persona sin bida haña pa polis y ambulance. Keda pendiente.